Après ce coco-là. C'est vrai qu'il me reprendrait. Ce coco, n'exagère pas. Bien, eh bien, en fait, il m'a facilité le travail. Je n'imaginais pas qu'il allait finir par cette chanson. Et même si on ne peut pas comparer tout de même vraiment, au fond, le gouvernement américain actuel et son industrie militaire, son industrie de mort conquérante, et un peu trop conquérante, et peut-être pendant pas mal de temps, dans quel pays du monde maintenant, ça me rappelle tout de même que nous devons avoir de la mémoire et que les machines militaires puissantes et conquérantes ont fait dans le passé des ravages terribles dans le genre humain, comme s'ils n'en faisaient pas partie, ce qui est un paradoxe extraordinaire. Voici donc, après ce fameux grand frisson de l'anniversaire du 21 avril, où chacun d'entre nous et chacune aussi a eu, comme ça, un petit soupir de peur devant les pourcentages, du moins des voix exprimées. Ce qui a quand même obligé certains d'entre vous, je ne dis pas nous cette fois, certains d'entre vous à voter pour l'autre. Ça c'est quand même dans la veine de ce que pourrait dire Patrick, ça c'est quand même drôle. Hein. Amis de sous la cendre, amis de sous la cendre, le feu va tout brûler. La nuit pourrait descendre, tu sais, dessus nos amitiés. Voilà que d'autres bras tendus s'en vont strier nos aubes claires. Voici que de jeunes cerveaux refont le lit de la charogne. Nous allons compter des pendus au couchant d'une autre après-guerre, et vous saluerez des drapeaux en priant debout sans vergogne. Amis, dessous la cendre, le feu va tout brûler. La nuit pourrait descendre dessus, pourrait descendre nos amitiés, dessus nos amitiés. La nouvelle chasse est ouverte, cachons nos rires basanés. La nouvelle chasse est ouverte, sous les poings, cachons les chansons sous les discours. Les mots s'effacent sous les poings, les chansons sous les discours. Viendra les souder, si vos lèvres les gamins lâcheront les chiens. Un ordre viendra les souder, les gamins lâcheront les chiens. Sur les aveugles et sur les sourds, pour défendre, je crie à boire les étrangers. La vie, les étrangers, la vie n'est pas à partager, à partager. Si les massacres s'accumulent,
réfléchir, il m'a fait penser, il m'a fait glousser du pouvoir. Il m'a fait me marrer des choses qui nous paraissaient trop importantes au-dessus de nos têtes. Il m'a fait tourner en dérision, il m'a fait trouver qu'il fallait tourner en dérision le pouvoir sous toutes ses formes. Voilà, par-delà le temps, il a changé de partenaire parce qu'il m'a dit que l'autre ne repassait pas bien les chemises. Et c'est ce qu'il m'a dit. Et que la partenaire, et oui, il est passé de le à là, la partenaire qui venait, d'ailleurs, elle a un nom très étranger, elle s'appelle Beatricia Darmon. En fait, je crois qu'elle s'appelle Béatrice Darmon. Et lui, il a un nom, il est d'origine comme moi, d'origine lointaine catalane. Un de ses homonymes, ancêtres en tout cas, a fait le coup de feu dans la pampa patagonienne dans les années 20, avec les péons révoltés. Et j'ai beaucoup de plaisir, fraternellement, à vous inviter à accueillir Patrick Font. Merci pour cet accueil très chaleureux. Il a été question pendant cette semaine de retraite. Et nous aimerions, Béatrice et moi, bonsoir. Chanter. Oui, t'as pas dit bonsoir encore. Bonsoir, messieurs, dames. Je suis un peu en retard. Ça va, très bien. Vous chantez une chanson dédiée à une personne qui, comme moi, a dépassé la soixantaine. Il y en a certainement. Elle est dédiée aussi aux dames qui, parmi vous, ont dépassé la soixantaine et qui sont, comme moi, en phase terminale. Alors, mais qui se portent très bien, parce que j'ai fait un tour d'horizon, là. Ah, les vieilles, hein. Alors donc, voici la vieille. J'ai pas besoin de vous pour ranger mes vêtements. Partez-vous m'encombrer, dit la vieille en sautant, pieds joints sur sa valise. On aurait dit Popeye, elle avait encore la souplesse des abeilles et d'un pas décidé vers la gare Saint-Lazare. Tandis qu'on faisait semblant de pleurer son départ, elle s'en allait trottant, son bagage à la main, avec 2 ou 3 pauses pour se tenir les reins. j'ai pas besoin de vous, Dit-elle au contrôleur, laissez-moi ma valise, j'en ai pour un quart d'heure. L'hospice est en banlieue, on dit que c'est un château où les vieux jouent au Scrabble et aux petits chevaux. Moi j'ai horreur de ça, comprenez-vous monsieur, je n'aime que les westerns avec plein de coups de feu. J'ai vu 14 fois l'infernal chevaucher, je vous le raconterai bien, mais nous sommes arrivés. J'ai pas besoin de vous, dit-elle à l'infirmière. pour déplier les draps, laissez-moi, j'ai affaire. Alors de sa valise, à l'abri des regards, elle sortit 20 bouteilles d'un célèbre pinard. Descendit au salon où les vieux et les vieilles jouaient aux petits chevaux en se grattant l'oreille. Bonsoir messieurs, mesdames, je m'appelle Fanchon. L'un d'entre vous n'aurait-il pas un tire-bouchon? J'ai pas besoin de vous, Disait-elle au médecin, en élevant vers lui son 3e verre de vin, tandis que les vieillards, autour de la pendule, chantaient à 4 voix la grosse bite à Dudule. Et l'on vit ce spectacle ô combien ravissant, de 80 gâteux quittant l'établissement, afin de ratisser les hospices du pays, arrachant à la mort les moribonds surpris. j'ai pas besoin de vous, Disait-elle au curé. Ah oui, c'est à moi. Il est possible que je me trompe un peu de temps en temps, vous savez. Ça fait longtemps que je ne me suis pas retrouvé devant une aussi grande assistance. Et alors... Donc il est possible que j'ai quelques petits trous de mémoire, mais vous savez, un spectacle, ou c'est au point, ou c'est sincère. et ce soir ça
ça va être sincère. Hein. Ça va être vachement sincère ce soir. Vas-y, cocotte, remets ça. J'ai pas besoin de vous, Disait-elle au curé, qui sur le lit d'un vieux s'esquintait à prier. vous voyez bien que ce cadavre n'est pas mort. S'il ne respire plus, par contre il bande encore. Un petit coup de branlette leur mettra sur ses pattes, comme un coup de manivelle sur une vieille G4. Le prêtre révulsé tombait les bras en croix. Il respirait encore, mais il ne bandait pas. J'ai pas besoin de vous, Claironnaient tous les vieux, chaque fois qu'un député voulait s'occuper d'eux. car vous n'avez pas su vous occuper de nous, du temps où nous avions encore confiance en vous. Nous, tous vos moyens sont bons pour gagner la coupole. Si les morts qui ont voté, vous auriez la vérole. En tant qu'improductifs, nous ne produirons pas un imbécile de plus dans le char de l'État. J'ai pas besoin de vous, Dit-elle au nécrophage qui la poussait dans le ghetto du 3e âge. saloperie technocrate qui inventa cette formule. Du haut de mon mépris, saloperie, je Je t'encule. Non, elle voulait le dire, mais je... Non, comme disait Ronsard, un gros mot dans la bouche d'une femme, c'est une limace sur une rose. Vas-y, allez-y, Rose. Tiens, c'est la première fois que je dis un gros mot. Et tout en se versant un petit verre de Porto, elle fit un bras d'honneur, on aurait dit Popeye. Elle avait encore la souplesse des abeilles. Elle avait compris le mérite, c'est la première fois qu'on la chante tous les deux. Non, c'est bien, bravo Béatrice. Bien, alors, oui, ça va, sinon après l'été. Bon, alors, c'est bientôt l'été, mesdames. Il va falloir songer à maigrir. Alors, pour perdre du poids, débarrassez-vous de vos magazines superflus. Mais pour perdre du poids, en juillet, au mois de juillet, en été, surtout en juillet, Béatrice a une petite recette que nous allons vous chanter. Il y a au vent de juillet tant de rire que ce n'est plus de l'amour, c'est du délire. C'est trop beau, mais tant pis du moment que c'est beau. En octobre, on aura le cœur gros. Gardons-nous de côté un mouchoir pour pleurer. Oui, mais en attendant, c'est l'été. Il y a dans chaque forêt tant d'outrages que ce n'est plus de l'amour, c'est de la rage. Ça ne durera pas et c'est justement ça qu'on espère en ne le disant pas. Plus le plaisir est court et plus on meurt d'amour, et c'est bon de mourir tous les jours. Il y a derrière les genêts tant d'orgies que ce n'est plus de l'amour, c'est L'anarchie. l'anarchie. Je vous l'avais dit. Par le monde à l'envers de la feuille, combien de vertus prendront le deuil? Le bon Dieu va tonner, soyez pas étonnés s'il y a tant d'orages en
en été. Blotti contre Pierre, il y avait sa complice. C'était pas de l'amour, c'était un caprice. Sous l'orage battant, ils s'embrassèrent tant que la foudre est partie en grognant. Et l'on dit qu'une fée en fille des fiancés, ça se produit parfois en été. Il y a dans le matin frais tant de roses. Si ce n'est pas de l'amour, c'est la même chose. Vas-y, prends ton temps, on est entre nous. C'est le seul endroit où tu bois de l'eau en scène. Je plaisante, naturellement. Et j'aimerais aussi chanter une chanson à la gloire de la gare de Lyon. Voilà, la gare de Lyon. Parce que la gare de Lyon, sur les quais de la gare de Lyon, observez bien quand vous prendrez le train et quand vous arriverez à Paris, il se passe des choses extraordinaires, bien plus intéressantes que celles qu'on entend aux informations télévisées. À qu'ils sont beaux, à qu'ils sont frêles, au moment du dernier adieu. Le jeune homme et sa toute belle, avec des larmes sous les yeux. Ils me flanquent un sacré cafard et me transmettent leurs frissons. Les amoureux du quai de la gare de Lyon. On dirait que c'est la dernière fois qu'ils s'étreignent furieusement, un peu comme si la prochaine guerre venait d'éclater subitement. Allez, ce n'est qu'un au revoir et vos lauriers refleuriront. Les amoureux du quai de la gare de Lyon. Mais ils ne veulent rien entendre, faut dire que je n'ose pas leur dire combien il sera doux d'attendre celui des deux qui va partir. Facile à dire, dit ma mémoire qui me rappelle que nous étions deux amoureux du quai de la gare de Lyon. Rien n'a changé dans les étreintes, il est toujours d'actualité le gros chagrin qui nous éreintent au moment de nous séparer. Je ne vivrai pas sans te revoir, fredonne la pauvre chanson des amoureux du quai de la gare de Lyon. Si vous saviez les amourettes, combien j'ai envie d'enlacer à plein bras vos deux silhouettes, histoire de vous remercier pour la tendresse qui s'empare de nos deux cœurs quand nous croisons les amoureux du quai de la gare de Lyon. Un train s'en va, un autre arrive, et le quai des adieux d'antan vient de se transformer en rive où l'on accoste comme les enfants. Alors qu'elle sera belle à voir, la foule où se remarieront les amoureux du quai de la gare de Lyon. Merci bien. Je vais terminer seul parce que c'est elle qui fait à manger. Mais elle fait très bien. Attention, c'est qu'elle fait à manger pour tout le monde. Eh bien, tiens. Alors, je terminerai par un hommage à Serge, ses musiciens et naturellement son public. Comme je vous le disais tout à l'heure, Serge est un Catalan, tête de cochon. Hein? Je suis fier d'être aussi tête de cochon que lui, d'être aussi catalan, avec un petit croisement mexicain par là, comme ça rend encore plus chiant, ça nous rend encore plus chiant, nous les mecs. Voilà. Ça va commencer par un petit tango d'Amérique du Sud,
dont la plupart d'entre vous connaissent la musique, sur lequel je me suis amusé à mettre quelques petites paroles françaises. Et ensuite, nous arriverons au tango proprement dit, tango populaire de la banlieue nord de Paris. Il y a toujours un tango d'Argentine qui ondule entre mes deux tympans et qui me rappelle la cousine dont j'étais amoureux à 5 ans. Toutes les fois que ce tango résonne, Anita vient me prendre la main pour m'emmener dans un truc infernal qui me donne l'impression de nager dans du vin. Quand je serai grand, je prendrai le bateau pour trouver une femme aussi belle qu'Annie. Mais en attendant, il y a ce vieux bistrot de la banlieue de Paname où je traîne ma vie. Entre Asnières et Aubervilliers, il y a un bistrot mal fréquenté où la taulière s'appelle comme ça, la Grande Jaja. Elle est si grande qu'on voit ses genoux quand derrière son bar elle est debout. Mais elle n'est pas plus belle pour ça, la Grande Jaja. On lui a jamais fait la cour, on lui a jamais fait l'amour, on l'a jamais pris dans ses bras, la Grande Jaja. Et d'Asnières à Aubervilliers, les clients disent qu'il est pas né celui qui fera un enfant à la Grande Jaja. Elle dit qu'elle a été mariée, on dit rien pour pas la vexer, parce qu'il faut dire qu'elle est sympa, la Grande Jaja. C'est pas qu'on soit tellement chrétien, mais dans le bistrot tout le monde l'aime bien, et il y en a pas un qui l'aime pas, la Grande Jaja. Même que pour son anniversaire, on y a pincé un peu le derrière. Elle avait jamais vécu ça, la Grande Jaja. Elle a chialé dans son torchon en nous traitant de braves garçons. Elle nous a offert le calva, la Grande Jaja. L'autre soir, il y a un mafioso qui a fait la case dans son bistrot et qui a tiré la queue au chat, la Grande Jaja. Elle lui a dit, sans s'énerver, ne nous a pas présenté, mon cher monsieur. Bienvenue à la Grande Jaja. Elle y a foutu son poing dans le cul, elle y a foutu son poing dans le nez, pardon. Oui, il faut commencer par le nez d'abord, sinon vous avez des ennuis. Non, chaque chose en soi. Elle y a foutu son poing dans le nez, pardon si j'ai les mains mouillées, dit-elle en lui offrant le bras, la Grande Jaja. Et avec un coup de pied au cul, elle fait traverser la rue. Elle n'a pas peur de la mafia, la Grande Jaja. La journée derrière son bar, faut qu'elle se farcisse les pochards qui lui racontent n'importe quoi, la Grande Jaja. Quand on lui dit, bah il fait beau, elle répond, bah c'est pas trop tôt. Elle n'est pas plus compliquée que ça, la Grande Jaja. Elle dit amen aux écolos, aux communistes, au singulier. Je m'excuse s'il y en a parmi vous dans la salle. De toute façon, on ne comprenait rien, on peut continuer sans eux. Alors, non, quand même. Ne tirons pas sur les ambulances, même si elles sont vides. Alors, aux communistes, aux socialos, quoique bon, là aussi, bon. Ah oui, et aux témoins de Jéhovah. Ça, alors là, je vais le mettre au pluriel, celui-là. Putain, c'est pire que les rats dans Paris, celui-là. La Grande Jaja, elle est d'accord sur tous les points, avec tous les programmes communs, du moment qu'on l'emmerde pas, la Grande Jaja. Tous les paumés, tous les clodos, tous les speedés, tous les barjots racontent leurs mésaventures à la Grande Jaja. Alors évidemment, comme c'est le dernier couplet, je voudrais pas vous forcer à chanter avec moi, mais... Comme dirait Serge, si j'ai le temps de le regarder chanter. Ah oui, mais je peux pas, merde. Allez, tous les paumés, tous les clodos, tous les speedés, tous les barjots racontent leurs mésaventures à... Putain, c'est chier. C'est chier, comme dirait Jacques Lang. Alors comment, c'est un tel plaisir de vous entendre. J'entends surtout des voix masculines là. Ou alors les autres sont des gouines. Mais
Tous les paumés, tous les clodos, tous les speedés, tous les barjots racontent leurs mésaventures. Mais non, pas en avance, cocotte, elle commence avant les autres, celle-là. Elle les confesse. Bon, enfin, ça part d'un bon sentiment, maintenant tu fermes ta gueule. Elle les quand je fais comme Drucker, on t'aime, on t'aime. On t'aime, hein, on n'a rien à foutre, nous. Elle les confesse. Elle les confesse attentivement, les bénit avec un coup de plomb et leur dit va en paix mon gars, la grande Jada. Si elle vous dit que le mois dernier elle a confessé un curé, pour sûr que vous la croirez pas, la grande Jada. Toi là-haut, si tu redescends, va pas te faire chier au Vatican, elle est la seule qui t'écoutera, la grande Jada. Oh, hey! Une autre, s'il vous plaît. C'est juste, hein? Ça, foutez-vous de ma gueule au lieu de m'aider. À quoi penses-tu quand tu t'endors? Bouche le junior. N'as-tu pas trop de corbillard dans tes cauchemars? Ne vois-tu jamais défiler dans les plis de ton oreiller les cadavres témoins du rêve américain? N'as-tu pas l'ombre d'un remords, bouche le junior, au moment de signer la fin d'un être humain? Ta plume n'a-t-elle pas tremblé toutes les fois que tu as signé la mort de l'assassin dont tu es meurtrier? Non, tu t'en fous, t'as jamais tort, bouche le junior. Tout condamné est appelé à se faire piquer. Quand ça tombe sur des innocents, tu te consoles en estimant que c'était des blacks ou bien des travelots mexicains. Tu portes beau, tu te sens fort, bouche le junior. T'as derrière toi des gens sérieux, ils croient en Dieu. T'as des chasseurs, des puritains, des fils de massacreurs d'Indiens. Regarde-les et tu verras ce que tu es. Un jour au couloir de la mort, bouche le junior. C'est toi que l'on escortera et ce jour-là, t'enverras des tonnes de fleurs afin de refouler l'odeur qui suivra comme un pet ta dernière Chevrolet. J'ai invité Serge Ugeroyo.